comme on dit à Tokyo, itadakimasu, bismillah. Salam les amis, aujourd'hui c'est moi Batira qui vais vous faire une dégustation du menu Pepe Chicken à seulement 10 €. Yay! Warani! Ça marche! Du coup, moi et Inari, on est en froid, t'as capté, parce que Coupe du Monde, le Japon contre la Tunisie, etc. Moi je suis pour le Japon, elle est pour la Tunisie. Bref, du coup, j'ai pris sa place aujourd'hui. Willy, j'allais oublier le coca bien frais chacal. Inari, El More, Jufara. On n'oublie jamais les médocs pour la schizophrénie. Bien sûr avec des baguettes, puisque je suis japonais, t'as capté. Damn! Mon monstre me dit à l'oreille qu'il faut que je mange avec les mains, là, c'est pas possible. Masha'Allah. Il y a un petit truc, les amis, un petit truc. Ça, je vis ma best life, là, avec l'argent d'Inari. Il y a bien khalas pour 10 balles, c'est carré. J'ai aussi pris de la harissa tunisienne, puisqu'on va jouer contre la Tunisie. Il va y avoir des tounsihar comme ça. Il va falloir que je m'habitue un peu. Quelqu'un, il vient, il veut dribbler contre moi, je lui fais zou! Un coup de harissa dans les yeux. Smehli, mais les gens qui disent que l'harissa c'est piquant, des petits joueurs. Hein. Le wasabi de chez nous, ça pique beaucoup plus. J'ai aussi pris une petite sauce zerma et les har, la sauce, on va voir. Moi, je suis trop har pour ça. Je suis emprisonnée par la frite. C'est quoi ces frites surnaturelles là? Comment ils l'ont fait genre? Il y a des pommes de terre et elles posent comme ça ou... Elles posent comme ça les pommes de terre? Absolute cinéma. Les gâteaux, alhamdoulilah les amis.